Beth yw prentisiaeth? Mae prentisiaeth yn ffordd i chi ddysgu yn y swydd mewn amgylchedd gwaith, bywyd go iawn ac ennill cyflog i gyd wrth ennill cymhwyster a gadnabyddir yn genedlaethol. Mae yna 3 math o brentisiaethau: prentisiaeth sylfaenol, prentisiaeth a prentisiaeth uwch. Mae pob prentisiaeth wedi gynllunio i ddiwallu anghenion penodol busnes yn y diwydiant o'ch dewis. Mae prentisiaethau ar gael i unrhyw un sy'n oed 16 neu'n hŷn. Dewch yn brentis i ennill wrth ddysgu, ennill sgiliau, gwybodaeth a phrofiad, wynebu broblemau bywyd go iawn, agor cyfleoedd dilyniant. Yn Cambrian Training rydyn nhw'n cynnig prentisiaethau yn bwyd a diod, lletygarwch, rheoli adnoddau canaliadwy, busnes y gweinyddiaeth, arwain a rheoli tîm, cyfrifeg AAT, gwasanaethau cynllunio ariannol, gwasanaethau cwsmer a manwerthu, gofal ceffylau, gofal ac anifeiliaid, iechyd, gofal cymdeithasol a blynyddoedd cynnar. Rhoddir swyddog hyfforddi profiadol i chi yn ystod eich prentisiaeth i'ch helpu a'ch twys drwy'ch dysgu. Os ydych chi am gymryd rhan mewn prentisiaethau, cysylltwch â ni heddiw.